Oleme tulnud Peipsi järvele ja oleme tulnud püüdma veebruarikuu kala ahvenat. Ahven on selline üldse üli populaarne talvine püügikala, aga veebruar on just eriti sobilik ahvena püügiks, sest siis on Peipsi ja Pärnu laht korralikult ära jäätunud ja siis on võimalik seda kala suht ohutult püüda, nii et ka ise kuivaks ja ellu jääda. See on siin klassikaline peipsimeeste tehtud sikuska. Sellega on siit väidetavalt tonnide viisi aastate jooksul kala välja püütud. Talvises kalapüügis ahven on kindlasti kohal number üks. Ahvenapüük on väga fun, sest see sikupüük on selline, et see mäng käib nagu käega üles alla ja siis see võtt on ikka täiesti vahetu, siis käib selline rabakas mööda kätt ja kalamehe kehast käib nagu elekter läbi. Ühtegi teist nii vahetud püüki kui sikuga ahvenapüük ei ole olemas. Kui inimesed lähevad moevooludega kaasa, siis tundub, et lähevad ka kalad. Et ka Peipsil on täna klassikaline siku asendunud sellise Pärnumaalt pärit kombainiga, aga kala ei taha kohe võtta. Tegelikult peaks ju, sest klassikaline ahvenapüük on nii, et seda kala peaks kohe ketti tulema praegu hakkama. Aga ei tule. Peipsi ahvenapüügi traditsioonid ulatuvad juba nii kaugel, et seda keegi täpselt ei mäleta. Aegade alguses sõideti hobuse ja reega siia Peipsi järve peale, püüti sikuga see regi ahvenat täis ja siis lumehangest võeti ja söödi terve talv. Täna enam nii ei tehta ja nii vist ei oleks ka ilus teha. Ja siit on siis see traditsiooniline ahvenapüük oma alguse saanud ja levinud siis üle mere peale. Pärnu laht on väga populaarne. Tundub, et selle koha peal võib kala olla, sest siin ei ole lund jää peal. Oh, võt! No nii. Hurraa! Esimene kala on käes! Käsi valge! Tähendab, et tänast väljasõitu võib juba sellest hetkest nimetada kalalkäiguks. Ahven on selline kala, et teda on Eestis hästi palju, teda on pea igas veekogus ja ahvenat võiks öelda, et on hästi lihtne kätte saada, aga ta on ka tihti väga tujukas. No nii. Leidsime vastu õhtut veel ühe koha sellise, kus saab kala. Siit august saime mõned veel, et need augud ongi sellised, et kui satud peale, siis järjest saad. Ja me siin vahepeal käisime tühjalt, aga täna on ikkagi 3-4 kilo õhtuks kinni püütud, et see on juba täitsa arvestatav saak, et mina olen õnnelik ja rahul. Muidu ei ole tore lumehanges pikali olla, aga kui oled püüdnud sellise hunniku ahvenaid päevaga, siis on nende kõrval koos nendega päris tore lesida. Sellega on meie tänane Peipsi kalapüük lõppenud.